Desh laga sobse dangor National Entrance Exam, Engineering, Tech aru Architecture Colleges karne 4 din piche te shuru hobo. Aru National Testing Agency para aji sham laga 6 baje piche te admit card olai dibo koi kena janaise. NTA para admit card to NTA JEE Mains website jeemains.nta.nic.in te pai jabo koi kena bi jani paise. Admit card olai dia piche te candidates khan admit card to official NTA website nta.ac.in aru official JEE Main website jeemain.nta.nic.in te para download kuribole pai jabo koi kena bi janaise. Candidates to tai nijor laga registered user ID nohoile roll number aru password lagibo admit card download kuribole. NTA para JEE Mains 2022 exam laga first session to June 20 para shuru kuri kena June 29 tak lobole ase. Exam to April moina te lobole thakise, kintu board exam bi thaka karan June moina te lobole ase. Desh laga sobse dangor National Entrance Exam, Engineering, Tech aru Architecture Colleges karne 4 din piche te shuru hobo. Aru National Testing Agency para aji sham laga 6 baje piche te admit card olai dibo koi kena janaise. NTA para admit card to NTA JEE Mains website jeemains.nta.nic.in te pai jabo koi kena bi jani paise. Admit card olai dia piche te candidates khan admit card to official NTA website nta.ac.in aru official JEE Main website jeemain.nta.nic.in te para download kuribole pai jabo koi kena bi janaise. Candidates to tai nijor laga registered user ID nohoile roll number aru password lagibo admit card download kuribole. NTA para JEE Mains 2022 exam laga first session to June 20 para shuru kuri kena June 29 tak lobole ase. Exam to April moina te lobole thakise, kintu board exam bi thaka karan June moina te lobole ase. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.